Majka našeg pejgambera, rodila ga baš ko sedef bisera. Hamila bila od Abdullah je, da će nas skoro roditi, znala je, da se pejgamber rodi kad blizu bi, začudnije stvari zuhur puno bi. Veseloć uči ponedeljnika 12. noć. Amina reče: ugledah nur jedan, baš ko sunce kada rodi se u dan. Iz moje kuće ovi nur bi zuhur, do nebesa puno sve sjajaše nur. I na havi prostiraše se dušek, dibom i svilom ga prostire melek. Pa se još 3 bajraka usadiše, na 3 mjesta sve pobaška bijaše. Jedan na Magribu, na Mašrik jedan, pa se i na Kjabi usadi jedan. I ja od ovijah začuda vidim, že ja hoću cara velikog da rodim. Sve meleki dolazahu saf po saf, kuću mi ko Kjabu činahu tavaf. I na duvar vrata se otvoriše, dok mi otud 3 hurije dođoše. One sve 3 oko mene sjedoše, jedna drugoj muštuluk sve činiše. Kažu: takvog sina što ćeš roditi, nit se dalo kome, nit će se dati. Blago tebi, veliku sreću nađe ti, kad ćeš dobra sina takvog roditi. Ovi tvoj sin, on je od ilmova car, hem je hujom, hem je poslom on dobar. Hurije sve ovako joj kazale, plaho su je one obradovale. Amina kaže: kada bi sve ovako i da rodim vakat mi se primako. Veliki hararet mi i žeđ bijaše, hurije me šerbetom napojiše. Studeno od snijega bjeljeje, od meda i od šećera slađeje. Pošto popih, zapadoh ja sva u nur, ne vidim se koliko mi sjajaše nur. Dođe jedna bijela ptica s krilima, dobro me pomilova po leđima. Rodi mi se odmah toga časa sin, nur se učini nebesa i zemin. صلوا عليه وسلموا تسليما حتى تنالوا الجنة ونعيما. الله أكبر الله أكبر لا صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين البشير النذير السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين وعلى آله وصحبه
se on dođe rahmet na svijet, svijetuje veselo čon i cvijet. Po svijetu sve se čujaše avaz, sve mu hoš galdi uviču marhaba. Merhaba ey velki sultan merhaba. Merhaba ey ilmu hazna merhaba. Merhaba čistoga rojda si ti. Merhaba ey Božji has rob si ti. Merhaba dobri ti dobro sve želi. Merhaba ej što te Allah najvoli. Merhaba ey Rab milosni merhaba. Merhaba mukama derman merhaba. Merhaba ey svoga ummeta pomoć. Merhaba ti brigama si veseloć. Merhaba ey rahmete za svijeta. Merhaba ti car si od šefata. Ti si sunce, a mjesec obraz ti je blagonom. U tvoj ummet ko ti je? Mučenika ti si dobro podizač. Svako dobro u tebe se more nać. Ti si derma svakijem dardovima. Peygamber si džinima i insanima. Učite mi peygamberu salavat. Od azaba vaše Allah sačuvat. Salatullah, salamullah